Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракату. Сан лераме вежарий, йижарий. Тахана къамел хӀокху Европехь вай нохчаша маьждигаш делла деза вай я ца деза вай аьлла. Иштта вопрос хӀоттор ду аса, и Дала мукъалахь, сайн Дала деллачу хьекъалца цунна ответ дала хьожур ву со, жоп дала хьожур ву. Маьждиг хӀотто деза, ца деза аьлла вопрос хӀоттара чӀогӀа кхераме вопрос ду аса, да. Аллах гечдойла вайн, цхьана нийса доцург вайгара Дала. ТӀаккха и маьждиг муха хила деза аьлча, иза нийсо хир ду аьлла хета суна, и маьждиг муха хила деза вай кхузахь долуш долу аьлла, цу чу догӀуш оцу маьждиге функцеш муха хила еза аьлла, иштта оцу хӀуманна тӀехь билгало ян луур ду суна, хӀунда аьлча хӀора шарахь цхьаъ-шиъ хӀокху Европехь, иштта цхьацца зданеш хӀума эца а эча, иштта дӀадоьлхуш маьждигаш ду-кх вай. ТӀаккха и маьждигаш ца доьллуша, хӀунда аьлча иштта образование тӀехь болх бан безар, дешар, дешар бохуш, иштта мнение ю вай, тӀаккха иштта цхьа питане вопрос хуьлу-кх вайн цунах, къам декъадаралла хуьлу-кх цунах доцца дийчи вайн юкъахь иштта один из питана лелош вопрос ду-кх иза вай. Дуьненан Ӏилма оьшуш дац боху мажош лелочу наха, грубо говоря, эр ду-кх вай. Ша дерриг иштта научный Ӏилма хила деза бохург. ТӀаккха хӀокху дуьненахь йолуш йолу хӀара наука, хӀара ша йолу развитие вайн ма хаьара, 70-80 процентов эр ду-кх вай, шаьриг бусалбачу дино хьаелла развитие ю хӀара кхеран. Ша йолу аппаратура ерриг, любой хӀума, телефон вай хьалаьцча, цу телефон чохь мел йолу математика, алгебра, шаьриг аза бусалбачу наха юкъаяьккхина ю, аза йолу астрология, ерриг, кхин ерриг спутник, ца спутник, ша долу дуьнен чу мел йолу развитие, по идее, бусалбачу наха араяьккхина развитие йолуш кхара, бусалба нах оцу халкъ чу вир гатта беш, бусалбачу нехан ша йолу открытие массо а ма лачкъийна хьаеана, кхунах шайн развитиена охьаховшара, бух мичахь бу, истори хӀун ю вайн ца хууш ма дац вай. Иштта и момент ю, тӀаккха и цхьа хӀума тӀетоха а луур ду суна. ХӀокху Европехь, кхидӀа дерг дуьйцур дац, хӀокху Европехь болчу нохчийн юкъахь вай хьалаьцчи, дин тӀехь къахьоьгуш волуш волу стаг, дин тӀехь къахьегар бохург хӀун ду, оцу дин тӀехь шен дуьненан Ӏилман тӀехь шен къахьоьгуш волу стаг, цул нийса ийман чохь хӀокху Европан пайдехь болуш цхьа а нах ца го вайн шайн европейцаш тӀехь. Ас тхайна цхьацца бала Ӏоттабелча хенахь цу Ӏедалга дӀабахнарг а ду, шу доьзал бу опаснийнарг, тхан доьзалш бац опаснийнарг. ХӀунда аьлча оха тхайн доьзалшна луш долу хьекъал кхин хьайн цу хьо Ӏачу меттехь, хьайн гонахь йолчу обществон кхин хьайн бан пайда бацахь, хьо дӀавоьдуш тропинки новкъарниг дӀаяккхий пайдехь хила бохуш гӀиллакх ду, вай дӀалуш дерг а, вайх дуьйцуш дерг а совсем противоположный ду. Ну, вай леларшца, вай гайтар терра, всё равно вай нахана довш ду. Вай дин оьшуш дуй хаьа, оцу дин тӀехь волу стаг, аса лачкъош вац, аса молуш вац, аса нахана бале ваьлла а вац, аса нехан питанаш юкъахь а вац, аса кхидерг дац, аса шен гӀийла миска шен Дала деллачун хастам беш, обычно шайн доьзалш кхиош, именно и развитие цу доьзалшна яла гӀерташ, и дуьненан Ӏилмаш дала гӀерташ хӀума ду, хӀунда аьлча цхьа провокационный санна хӀума хуьлу цунах, ши Ӏилма вовшах даккха йиш йолуш дац аса, просто аса дуьненан Ӏилман тӀе доьзал цу тӀе кхачале хьалха, шен хӀинца тахана хууш ду-кх аса, тахана могушаллах лаьцна, дешарх лаьцна, массо а хӀума аса вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан мел дийцина долчу хьадис тӀе хьан тӀе ма бахкиний, ша волу медицина хӀинца тахана кхара мел юьйцуш йолу нутрициология, любой хьан дегӀан пайда мел болуш болу хӀума хьалаьцчи, ах сов шадерг вай дин юкъара хӀумаш долуш. Иштта массо а хӀуман юкъа ду-кх хӀара кхин шадолу законаш ду, ах сов бусалба динера законаш ду и тому подобное, как бы, бусалба динний, де Ӏилмий, важа Ӏилмий къасто, шен хьекъал долчо ца къасто уьш, и доьзал хьалакхуьуш лаьттачехь, ахь цунна чудилла дезаш дерг бусалба Ӏилма ду. Шен къоман кхетам бу, шен къоман гӀиллакх ду и тому подобное. Цул тӀаьхьа жима кхиа волавелча, тӀаккха ло ахь цунна дуьненан Ӏилма. ТӀаккха и дуьненан Ӏилма ахь, и хьалхе шен бусалба Ӏилма ахь цунна чу диллича, и шен дуьненан Ӏилма Ӏамочу хенахь, я стаг гал ца волу аса, нийса харц новкъа а ца волу аса, и шадерг шен бусалба дин чухула чекхдоккхуш, хаза дегӀан сан результаташ еш Ӏаш буй хууш ду-кх вай. Тахана Пакистан ядерный держава хила Ӏаш ю-кх аса и тому подобное. Как бы, оцу маьждигаш тӀехь тӀедогӀу вай тӀаккха. Маьждиг муха хила дезара аьлча, действительно, и жима дуьхьал къамел деш болчу нахана и къамел дан, и питана дӀадаккхар бахьана хир дара. Оцу маьждигашна сан бакъалла а дехар дара. Шаьш маьждиг доьллучу хенахь, элементарно боху, любой маьждиг кху Европехь хьадаьккхича, ах миллион евро долчу цхьа маьждиг эцалуш дац, грубо говоря, боху, плюс-минус. ТӀаккха оцу ах миллион тӀе а цхьа 100 тысяч, 150 тысяч тохийла тӀетохчи, шо сов йоккха территори, хӀума а йолуш, тӀехь шорта шен помещениш йолуш, кхидерг долуш, стенна эша олуш тӀаккха. Тахана сога хаьттича, оцу маьждиг чу йогӀуш йолу функци, цу чу вогӀуш волу и 100, 200 стаггий, цу чохь гулуш йолу и цхьаъ-шиъ хьуьжарий, классахий пайдан тӀехь саца дезаш дац, оцу маьждиган оццул рицкъ чу а дилличи, оццул болх цу тӀехь бан а бичи, и шадерг ахь дичи, ас ма бахара, и цхьа 10% ахь цунна тӀетохчи, кхин 10 сов функци дӀаелла оцу маьждиг чохь. ХӀунда аьлча ахь просто маьждиго функционировать дан, опять оьшуш верг виъ-пхиъ стаг ву, кхана шен бухгалтер хила веза, менеджер хила веза, ассистент хила веза, директор хила веза, хӀунда динарг хила веза, имам хила веза. ТӀаккха царна тӀе цхьа стаг, ши стаг ахь тӀетоьхча, и цу чохь луш долу Ӏилма, нохчийн мотт Ӏамабар хийлаза, бусулба дин Ӏамадар хийлаза, ахь тахана прямой эфир онлайне ахь даьккхича, хӀокху долчу дуьнен чу мел долуш долу бусулбачу тӀедаман ца кхача, нохчийн къомана кхача йиш йолуш пайда бу-кх иза, тӀаккха тӀетоха дезаш дерг, и цхьа камера тӀетохийла, я и лартӀехь дийца хууш волу цхьа стаг тӀетохийла, иштта жим-жим ма тӀетохча, иштта дӀашордалуш ду-кх иза. ТӀаккха оцу маьждигашна, и маьждигаш аьлла цӀераш ца тохкуш, хӀунда аьлча уьш кхана вайн тӀейогӀуш йолу заманаш, чӀогӀа хала заманаш ю, массарна а Европехь йогӀур еш, цхьа шеко яц, цу тӀехь Европехь лаьттар йолуш яцара шайн националисташ дӀайса йоькъур йолуш ю, буквально 2-3 шарахь, 4 шарахь, 5 шарахь чӀогӀа баккхий хийцамаш хир болуш бу кху Европехь. Вай цхьанний хийцам а кийца дац, вайна юкъахь цхьа а барт бац, цхьа а хӀума а дац, тӀаккха цундела и хийца белла-беллачарна иштта дӀаекъаелла йолчу лагершка кхана, и вайн тӀаьхьа тӀекхуьуш бу, вай доьзалш дехьа-сехьа оцу лагершка дӀасакхийсина, и кхеран гӀовшан. Кхеран хир долу зулам шайн юкъа-юкъа а ийзош, массара а хьалха а бохуш, дӀа чу а кхуьйсуш, хӀаллакбер-берш опять вайнаш бу. Именно и бусулба дин лелош, и хьекъал долуш болу нах бу кхара специально криминализировать беш бу, царна тӀе а и делаш а кхуьйсуш, иштта репутацеш йоха а еш, уьш кхин цхьанна хӀуманна пайдана ца хилийта, уьш гайна дӀа ца бахийта, иза шена цхьа вай мостагӀаша лелош белхаш долуш, уьш массара долуш белхаш долуш. ТӀаккха оцу маьждиге, и маьждиг аьлла тӀе а ца туьллуш, соьга хаьттича, оцу суна цхьа национальный дом алийла цунах, къоман хӀусам алийла цунах, хӀу алийла цунах, тахана оцу чохь и цхьа хьуьжарий класс хиларал сов, тахана спорте меттиг а йолуш, хотя хӀинца иштта хьара ду-кх, массанхьа залаш ю, хӀун яхь динарг. Оцу залаш чу ца гулло уьш, всё равно и нохчо ма хьалгулбалийта, тахана примерно боху сан цхьа шахматный турнир йойла вай цу чохь. ТӀаккха примерно боху сан цхьа 20 стаг, 30 стаг кхечу махкара хьавеача, чохь вижа а гӀатта условиш йолуш меттиг хила еза оцу маьждиг территори тӀехь. Иза цхьа-шиъ контейнер оцу керта дӀахӀоттайча далуш хӀумаш ду уьш. ХӀинца ас дуьйцуш дерш уьш цхьа, ас ма баххара, ахь и шадерг дӀа а делла, и хьаэцчи, и хӀусам, оцунна тӀеоьшуш дерг, и 20, 30, 40 тысячнаш, оцу хӀуманаш и копейкаш ахь тӀеоьхучи, цунах йоккха муар ду шуьга. Йоккха база тайпа хӀума дало-кх цунах, тахана цу чохь шен зударий дин хьехна а ца Ӏаш, шен нохчийн Ӏадат хӀума хьоьхуш, зударий бераш кхиош, кхидерг деш, тахана интернат тайпа эр ду-кх вай, вот, тахана Англера гӀовш тахана кегий нах дӀабохкуьйту, 15-ра бойлуш эр ду-кх вай, 10-15 стаг дӀаваийча, там, Швейцарехь хийла, Германехь хийла, Бельгехь хийла, и санна долчу маьждиге хаза дӀа чу а бахана, шайн чохь буйш а гӀовтта Ӏа аьтто болуш меттиг хила еза, тӀаккха бухаларнаш цу чохь тӀебахка беза. Иштта гӀовшан бовзарш хила деза, иштта гӀовшан хьер ма боллу чучча функционировать дан дезаш ду-кх вай. И чучча функционировать дан, тахана мичча а дӀавахча, тахана гостиница снимать дан еза, кхидерг дан деза, хала ду хӀуманаш, оцу хӀуманаш буксовать дойтуш лаьтташ ду-кх вай, дахар, дахкар, марзонаш, Ӏар, дахар, таронаш яц, нахе хӀара дац, важа дац, иштта ца нисло-кх вай. Ну, тахана а санна йолу цхьа хӀусамаш вай хӀора махкахь дӀавахча, дуккха а вай болчохь 50, 20 хила йиш йолуш ю кху санна йолу хӀусам, тахана Францехь, Германехь хьадаьхча десятками, тысячами адамаш ду вай, тӀаккха санна йолчу махкахь цхьанне, шинне хӀусамах кхачалур ма дац иза. Ну, тахана Англия, Швейцари, тахана Австрия дукха адам ду, хӀинца иштта цхьа юкъ-юкъера кӀезиг болчу хьаяьккхича, цхьа-ши хӀусам тоьаш ю, цхьа хӀусам тоьаш ю. ТӀаккха иштта оцу хӀуманна чохь ас ма баххара, массо а чӀагӀора, и массо а тайпа агӀо нохчий буй, кхетам болуш болу. Тахана уьш чу богӀу бахьана цу чу вай дичхьана, цу чохь шен вай лелош дерг харц хетахь, динца дерг цхьаъ нийса ца хетахь, кхидерг хилла цуьнан, шен общение а хир ю цуьнан, цунах кхета аьттонаш хир бу цуьнан, чохь постоянный контакташ хир ю цу чохь. Иштта цхьа жимма и масштаб буй, дӀа шоръян езара вай шу дукха дахарш, иштта и кегий жамаӀат шен интерес Ӏадда а йитина, тахана цундела боху, жима жамаӀат вай сформироваться, алхьамдулиллахӀ, кегийнаш ца хилча йиш яц, уьш хила езаш, ас-м со ала гӀертарг а вот оцу жима жамаӀато сформироваться а дина, ах миллион, 1 миллион ах чу доьлча, оцу жамаӀато, массо а жамаӀатан пайда бан йиш ю аьлла боху шу. ТӀаккха бан юккъехь долуш долу питана-юманаш дӀа а даха, и хӀокхара хӀорш иштта буй, кхеран маж хӀоккхул сантиметр ю, вукхун когаш воккхул сантиметр буй бохуш, юккъехь пайда мел боцу хӀуманаш дӀа а дахана, баккъала а Делах кхера а кхоьруш, ша Далла дуьхьал ваха веза а хууш, волуш, Делан дош деза а дезаш, цунна тӀе а гӀерташ волуш бусалба нах а вай, шабарш цхьаъ бу шуна вай, тахана иштта даже ойланаш ерш а тахана цхьа цӀерашна тӀехьа а ловчкъайна, цӀерашнах питанаш а йина, иштта цхьа дӀабекъа а бекъна, вовшийн пехаш даьккхича Ӏаш бу вай, по сути, хьадаьккхича, 2 копейка мах болуш хӀумаш дац, вайн юкъахь дерш дац, я къуьйсуш дерш дац, кхидерг дац. Делан дашна дуьхьал волуш волу стаг ша ву, АллахӀ цхьаъ веш волу стаг, вайн бен а вац, кхин ша верг вай ваша хила йиш йолуш ву кхуза. ТӀаккха и кӀезиг-мезиг ша дерг цхьатерра нисделла Ӏаш, цхьа нана, дена, вежарий а бац, кхин барш а бац, вайга цхьа вовшийн нисдалур дац, уьш цхьа кӀезиг-мезиг хӀумаш Ӏадда а дитина, вот иштта и цхьа хӀусамаш еш, и вовшийн ша йолу молодёжь юкъа Европехь мел ерг а иштта вовшийн дӀа а оьхуьйтуш, хьа а оьхуьйтуш, вовшийн цӀе марзонаш иштта вовшах бетташ, вай аса ца дахь а, аса дар долуш дац шуна. ТӀаккха вай ца деш тахана дитахь, цара аса уже дар долуш дац, хӀунда аьлча царна шаьш дан дезий, ца дезий ца хаьа, я царна дан дезар цаьрга хьоьхуш стаг вац, тӀаккха хьала а ваьлла, цхьамма хьалха а ваьлла, дӀатекхош, дӀатоьттуш, цхьамма лелош ца хилча, я цара аса дар а дац. ТӀаккха кху тӀехь дӀакхачош санна, иштта дӀа шен-шен цхьацца группировкашна дӀа бекъа а белла, иштта 100 тоба а йина, кхунах иштта дӀа дисина лаьттар ду-кх вай, аса ма-баххара, халонаш тӀеяхахь, тӀаккха вай цунах боккха бала Ӏовшур бу шуна, шу дукха дахарш, халонаш тӀейогӀур йолуш ю шуна, валлахӀи. АллахӀа рицкъ ду вайна хьагуш дерг, тахана вай дуьненахь дӀадоьдуш долу хьал, чӀогӀа чам боцуш хьал ду тахана. Закон закон дац, дош дош дац, контракт контракт дац, цхьа хӀума цхьанна дайца йинарг а, Ӏедалца йинарг а, я нахаца йинарг а, цхьа хӀума дӀалелаш дац, тӀаккха шайгара тӀаьхьара зама билгалонаш ю, хаьа вайна. Аса-м Делах кхерачу стагана, массарна а шу кхеташ ду, аса хӀун дуьйцу, ца кхеташ волчунна шен хаттар делахь, хаттар дича жоп лур ду, иншааллахӀ. ТӀаккха аса ма-баххара, вот иштта цхьа масштабный хӀума а дина, цунах иштта и молодёжь хӀума а шен 24 часа в сутки бохург санна, там, примерно, боху аса-м, цхьа доьзал, ну, тахана а хезий суна, ялх доьзал дӀаваккхина боху цхьана хӀусамигара. ТӀаккха цунах гӀортина ца боху аса, вообще боху аса, цхьа лело ца дезарг лелош, сан кхетам чуьра ваьлла, галваьлла, доьзална дола ца деш стаг валахь, тахана цунах гӀо дан, цуьнан доьзална хьовса, массо а чӀагӀор функци ю, полный вот социальный пакет ю, ша ерриг кхочуш деш, шайн далуш дерриг, шайн Дала беллачу ницкъ кхочуш беш, иштта хила дезар хета суна боху аса и маьждиг ша. Чисто къаьстина цхьа маьждиг цунна дина цунах. Тахана любой маьждигана хьайн территори хьаэцча, оцу любой цхьана углехь новкъарло йоцучуьнгахь, яхьана цхьа железный конструкция, цхьа 200 квадратов дӀа а хӀоттийна, аренду Ӏа сдать дахь, цо хьуна кхо маьждиг оплачивать дер ду, примерно боху аса. ТӀаккха Ӏедалигара а хьадаккха йиш йолуш ду хӀара. Любой реабилитацияна чеченской молодёжи бохуш, миллиардами хьадаккха йиш йолуш ду хӀара. Кхара миллиардаш дӀа а луш, дайина а ду, вайн тӀехь мел дина долу таӀзар оплачивать динарг а Европе вайн хууш ду хӀара. ТӀаккха вайн декхарлахь бу, вай цхьанний декхарлахь бац. Вай цхьанний ден хьалха охьатаӀа дезаш дац, вай цхьанний ден зудалш хьекха дезаш дац, вай цхьанний ден цхьа хӀума объяснять дан дезаш дац, цхьа хӀума дан дезаш дац. Вай вай дан дезаш дерг ду, вай цӀийца, вай амалца, вай ийманца, вай массо а чӀагӀо дӀагайтина, вай хӀин кхидӀа цхьанний хӀума гайта баха дезаш, цхьа хӀумаш доказывать дан арадовла дезаш дац, просто оцу вай мостагӀаша, тахана а дӀабоцуш эзаршкахь нах бу кху вайн дуьхьал болх беш, иштта оцу позици хӀоттийна-кх вай, массо а чӀагӀо вай цхьа оправдывать ца дан дезаш, тахана дойуш дерш вай ду, халонаш вайна тӀехь ю, харцонаш вайна тӀехь ю, тахана кху Европехь дальше дӀайоьдуш йолуш и тому подобное, но тем не менее постоянно цхьа хӀумаш доказывать дан дезаш, цхьа хӀума объяснять дан дезаш позици хӀиттош дерш вай ду. И вай цӀарах къамелаш деш болчу нах, дукха болчара уьш бахьана долуш хӀиттош бу уьш, цхьа шен ала хьакъ долчу агӀор дӀа а олуш хӀуманна ша дечу къамелах шега жоп доьхур дуй хоуьйтуш, цхьа лайкаш дуьхьа, нахана къежа а ца къежаш, цхьа жимма доьналц къамелаш деш вай нах балахьара, хӀара положение иштта хир яцара, хӀара любой чо вай къоман сийна тӀе кховдалай, вай йижарий сийна тӀе кховдалай, дукха ойла яра ша деччийн цунах хир долчунна. ТӀаккха оцу йижарийшка лаьцна оцу вопросах хьакхалур вара со, чӀогӀа даьсса къамелаш хилла а ца Ӏаш, цхьа жоп ца делча ца волуш, цхьана харцонах дӀахӀоттавелла, иштта цхьана меттехь и обсудить дар ша дара, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь яьлла йолу хӀара цхьа беха тема, нохчийн маттахь хьахо чам боцу тема ю, гӀазкхийн маттахь вайн гонахь цхьацца хийла вайца мостагӀалла, вай хьагӀ йолуш болчу нахана юкъе хӀара вопрос юкъа а кхуьйсуш, цаьрга вай йижарий обсуждать бойтуш, царах бела а боьрша, вай цхьанна хӀума доказывать дан дезаш дац, шу дукха дахарш, саце и баганаш ма байта, вай йижарий обсуждать ма байта, в большинстве своём, ас цундела боху, цхьа ца аьлча ца волуш, цхьа шен динца а, хӀуманца а цхьа хӀума дӀаволуш верг ша ву, кхидӀа мел верг, аша буьйцуш берш бу, шай йижарий буьйцуш бу, шай йоӀарий буьйцуш бу, аша тхан йижарий ца буьйцу, я тхан йоӀарий ца буьйцу. ХӀунда аьлча стаг ву, стаг охьахиъна, ша ца ваьлча, ша къам-къарга лаьцна ца аьлча ца волуш, цхьа къоман сийна тӀе хӀоттана, цу йижарий сийна тӀе хӀоттана, цхьа дӀа ца аьлча ца волуш дерг ша доцу, кхидӀа шена йолуш йолчу лайканий, хӀунехь динчуний дуьхьа просто сотнями бу-кх нах хӀинца, и тема кхидӀа ца юьжуьйтуш, иштта дӀа кара-кара а луьйчу. Ши-шай мах болуш хӀумаш дац аса лелош дерг. Ну, Дала мукъалахь, АллахӀ шен пурбанца цкъа ийманаш догӀур хир ду вай. ХӀинца оцу маьждиг тӀехь иштта и момент чӀогӀа подчеркнуть ян лууш дара суна, оцу маьждигашха, и маьждигаш аьлла а ца деш, аса ма-баххара, цу кертахь и маьждиг хила йиш йолуш ду, аса хила йиш йолуш ма ца аса, хила дезаш ду-кх аса, тӀаккха шен маьждиге часть хила еза, шен социальный часть хила еза, шен спорт часть хила еза, и шадерг дан йиш йолуш ду шуна, уьш хӀума хала хӀумаш дац, уьш аса ма-баххара, ах миллион гӀовш тоху вай дан хилчи, цу тӀедогӀург, тӀеоьшург, тӀедилла просто и хьалха а ваьлла, дӀалелош волчу стеган мышление ю, цхьа жима дӀаяьлла езар аша, аса ма-баххара, и цхьа узкий жамаӀатан тхо долчу гӀалахь, тхан маьждиге, тхай, тхой, тхай бохуш долу хӀуманаш Ӏадда а дити, вай, вай, вай аьлла, вай къоман дуьхьа дӀадаха дезаш ду вай. Тхан кхана, аса ма-баххара, цхьа халонаш тӀеяьхчи, вай немцийн интересаш араяьхна лела дезаш дац, я французаш араяьхна лела дезаш дац. Вай тхан абсолютное большинство, вай шайла тӀаьхьалонаш ю, уьш тхан массо а государстван гражданинаш бу, нах тхан лаахь а, ца лаахь а, дехьа арми баха безар бу, сехьа баха безар бу, тем более. Но тем не менее, ша мичча вахча а, ша стаг волчу стагана уггар хьалха ша бусалба вуй хаа деза, цул тӀаьхьа ша нохчи вуй хаа деза. Уггар хьалха шен АллахӀ дош хӀоттар, шен интерес иза ю цуьнан, шолгӀа шен къоман сий лардан, шен къоман гӀиллакх лардан интерес ю цуьнан. И шен интерес тӀера а ваьлла, аса тахана немцой хӀунехь динчу интерес тӀе гӀор берш шорта буй хаа вай. Тахана цу тӀе кхаччалц я, тахана вайн гуш ду, кху 30 государствон юкъахь, 20 государство, буквально тӀедогӀур долчу шина-кхаа шарахь, оцу 20 государстве русский община санна болуш болу нах бу-кх оцу массо правительство хьабогӀур берш. Цара вайн хазнех сан халонаш яр ю, цара вайн баланаш бар бу, цара вайн шорта проблемаш яр ю, яр ю, еш, хӀинца еш дӀайоьду аса, просто масштаб кхинарг ю. ХӀинца цу юкъа, цу Ӏедалш юкъа, иза тхо хӀоттаделларг а иштта бехам ю-кх, цхьа Делан мостагӀа ю-кх, ша вуй бохуш дозаллаш деш, цунах дӀа а дуьйцуш нах бу, ткъа иштта цу юкъа болчара шайн момент яьлчи, цара любой Ӏедал ресурс использовать йо, шайн мостагӀалла хӀуманна чекхдаккха. ТӀаккха оцу хӀуманашха лардала деза вай. ТӀаккха массово гражданствош йоцуш, цхьа а результат доцуш, цхьа а кехат хӀума а доцуш нах бу вай массово кхузахь. Оцу нахана тӀехь болх бан беза шаьш долу долчохь, массо а чӀагӀор, массово требование еза, цхьана стeg, шина стeg, кхо стeg деланаш хьалха а даьхна вай лелор хӀух хир дац цунах. Вай къоман цӀарах нохчи валахь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хӀокху дуьнен чохь лелаш долчу, хӀокху Европехь лелаш долчу любой международный законехь цо дӀахаийта дезаш дерг ша нохчи хилар ду, кхин хӀума а дац. Вай а дац, я вайн тӀаьхьа тӀейогӀур йолчу кхин масийтта поколени и нохчи хилчхьана ги а бохкина, хӀокху Европо лело безаш бу. ХӀокху Европо хӀокху тӀаьхьара 30 шарахь кхара чу мел хьаькхнарг а, кху Европера шайла просветлени, шадерг хилларг а вай нохчийн цӀий тӀехь хьадеана ду шадолу. Вай цхьанна декхарлахь дац, шорта вайн декхарлахь бу, тахана кхара цу Росси чу теттина долу иттех триллион тахана нийса ах делла, цунах вайна хьадала декхарлахь нах бу, ма-дарра дийцича. ТӀаккха и цхьа Иштта и хӀума дара сайн зат, къамелаш дукха дахдар дац ас, оцу маьждигах лаьцна бара ас, шайн ма хуьллу иштта цунах, цхьа социальная служба а яй, интернат а яй, школа а яй. Иштта цхьа спортан амал а бай, тахана кхузахь эцало-кх иза, ах миллион делчи, окху Лондонера 100 километр хьо дехьа ваьлчи, 4-5 гектар латта йолуш, тӀехь масийтта ангар йолуш, 200-300 квадратов тӀехь дом долуш, хьайн территори тӀехь гӀахь 2-3 гектар хьуна хӀума а йолуш, хӀокхул территориш эцало-кх иза, 100 километр дехьа ма ваьлла ах миллионах, примерно боху ас. ТӀаккха аса санна йолу меттиг а цхьаллий санатори ю-кх аса, тахана, бӀаьнашкахь бохург санна нах хьаоьхуьйтуш, шайн гӀиллакх Ӏамош, шайн доьналла Ӏамош, шайн латар Ӏамош, шайн даьӀахко метта хоьхкуш, хьуьнах юкъахь ловзар долуш, кхидерг долуш, шен цхьа нохчалла хӀума, цхьа хӀусамаш ян йиш йолуш ду-кх вай аьлла боху ас. Иштта хӀума дара-кх сан ала, дакъо тхаьш лелочу балхана тӀехь, валлахӀи, тхайн ницкъ ма кхоччуш, цхьа цунбаш дан гӀерташ, цхьа бахьанаш леладо, но нехан интерес кӀезиг ю, нахана сонталла еза, нахана питанаш деза, тӀаккха Дала мукъалахь, вайца сонталла яц, вайца питаналла дац, тӀаккха иштта ахь цхьана агӀор ца хиличи, нахана хӀинца хӀумане ладогӀа дог ца догӀу, йома дийца дог ца догӀу, нахана цӀано ца йи, нахана бохург хӀун ду, дуккха нах бу-кх хӀинца цхьа есаш ойланаш тӀехь аьлла ду-кх вай, шена, я шен доьзална, я шаьш болчарна, я шайн къомана, я шайн тӀаьхьалонна цхьана хӀуманна бала а боцуш, шорта нах бу вай кхузахь тӀаккха. Уьш иштта хьан чуберзар хир дара вайна, массо а чӀагӀор дӀа чу ийзор бара вай, иштта чу ийзабан вай маттигаш хилча. Ас ма баххара тӀехь цхьа дас-нанас дов ца деш болу доьзал а чу ийзор бара вай, иштта цхьа момент чуьра вай, вай ма хуьллу аьтто бича, вай бохург хӀун ду, шаьш долу долчохь боху аса, любой маьждиг дӀадоьллучу хенахь, сразу цуьнан цхьа план хӀоттае, шен бизнес-проект хӀоттае, сразу вот именно бизнес-проект хӀоттае, не как маьждиг. Маьждиг и так, и так хила дезаш ду, но и маьждиг ас ма баххара, цо ша-ша оплачивать дар долуш, массо а хӀуманна оьшучу накъосталла дан, шен баланс, шен ша дерриг хир долуш, как бизнес-проект санна шен заранее яйина, кечйина, шен территори массо а хӀума распределить дина, хаза хьекъалца дичи шорта. Ша долчу къоман, любойчу маьждиго долчу къоман пайда бан йиш йолуш зама ю-кх хӀара. Вай бахьа, цундела боху просто шайн мышлени цхьа жима къоман дуьхьа ала иштта дӀаяржае аса шайн кегий жамаӀаташ, цхьа интерес ди ца гӀерташ. Иштта хӀума дара-кх ладогӀар, АллахӀ реза хуьлда шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.